Sur cette vidéo, nous allons remplacer la batterie d'un iPhone X. Comme tu peux le voir, elle est marquée en réparation et elle est exactement à 79%. Je compte sur toi pour liker, partager, commenter et surtout, n'oublie pas de t'abonner. N'oublie pas, je répare ton téléphone partout en France. En moins de 4 jours ouvrés, tu reçois ton téléphone réparé et ça, c'est juste incroyable. À ton avis, quel est le temps exact que j'ai mis pour remplacer cette batterie? Celui qui trouve le temps exact, j'y offre un chargeur original et une protection hydrogel. J'attends ta réponse en commentaire. Et toi, ta batterie, elle est à combien de pourcents?